Horas madihita saluhutna amang dot taminang. Video ditikyon hubay majudulna ciri utama halak Batak sejati. Songo dia mana tuluon, ikuti terus. Setelah huparohau dengan namang dot taminang hubama tulu kesimpulan sebagai tulu ciri utama halak Batak sejati, hubamon dalam singkatan tulu P. Ahama tulu pion na perjolo partuhan, na perduahon paradat, na petuluhon pangula. Jadi halak Batak sejati amang dot taminang pasti partuhan. Sa pojok-pojok na ulaon, si ulahonon, molo hari Minggu, halak Batak ikon merminggu, ikon tu gereja, ikon beribadah, ditinggalhon sude ulaonna. Perjolo beribadah, pro tujoron itu hani, lau memuji pasangap guarna, ima molo halak kita. Jale musim molo taparrohahon di gereja di huriai, lengkap do disiat tong punganama, punguanina, songon parari Kamis, na poso bulung, song-songoni nang sikola minggu. Ima namar lapatan bahwa sude umur, sude lapisan, adong do masing-masing punguan nasida sebagai bentuk pelayanan nasida, ibadah nasida, tutuhani. Suang-songonima nang tuhuriai. Molo taparohahon muse, molo halak Batak sejati, siadak danak met do penga di boto martangiang. Ala memang diajari na tue-tue. Nang perupani tangyang na dos, tangyang lau manga, tangyang lau sikola, tangyang dongo siap podoman, tangyang lau modo, dos tangyang na. Me tawon, bainia serohakon, sesadahu Jesus dongakku totong. Ima tangyang na lau sikola, ima tangyang na lau modom, ima tong tangyang na lau mangan. Alai, nang pesongoni, birutong idaon, bahwa mulai sa met nga dipasomal danahi, dipasomal na tutuan nga diajarhon sada kebiasaan, sada pola-pola ibadah bahwa hita adalah bangsa partuhan. Ciri na pedua honaking hudokon bangsa paradat. Bangsa paradat nomor lapatan majaga dalihan na tudu. Baru museng iboto tarobona. Baru museng parsaur ibana. Molo halak Batak sejati paradat ikon adong dona tuluon. Ya tu si dalihan na tulu soba marhula-hula. Manat mardongat tubu, elek marboru. Siano mata boto, songo dia pakulingta, songo dia parhudulta. Songo dia peran hita di tonga-tonga ni masyarakat hobartu habatahon. Baru museng diboto tarobonet to. Marga ahai bana, silsilah na tugijang songot dia, opung guarni opung na ise, nomor 3 mana. Ima molo Batak sejati, kobotondo iba nomor 3. Songonau manalu, rumah butaraha tukok manodo. Nomor 3, kon botondo tong iba nomor 3. Baru musi parsaur, halak Batak sejati kon parsaur, ringgas tupunguan, ringgas tulau nadat, ringgas martamue, tujabuni dongan, tujabuni katodong. Biasa mau TBG songon istilah di Indonesia menjaga silaturahmi. Parsaur dotong mulu halak Batak sejati. Dan sema dau siadonganna. Dan sema mulik-mulik ibana. Baru na petuluhon. Naking hudokon ciri. Ni halak Batak sejati ima pangula. Pangula nomor lapatan mon pekerja keras. Mulu halak Batak tarbarita do amang dot tamuinang saat rodi dia pe sebagai pekerja keras. Ido bain na boy halak Batak mengulu tu dia pe di paratoan. Jadi arong do halak Batak di sudi lapisan. Na sukses pekerja keras patang do manako, patang do gawi pangido ido. Sude diulahon, nasa siulahonon. Asal ma halal jala boy mangan.
Cinaking mang do tamu inang hobar tu ciri perjolo ima partuhan adong do tersurat di Padane Baru di buku Heber 10 ayat 25 di dok di sisongonon unang tatadikon perpunguata ima permingguan ibadah songon na hina somal honina deba tung masih paingotam mahita jalalam iman yang alalam jonok do di idahamu ari. Jadi kon lehet do on kita sebagai alat Batak sejati bahwa kita per Tuhan, per minggu, per gereja. Baru nepe dua humse hobar tu ciri nomor 2 di paradat. Totong dorong bui jahaut tertulis di surat atau di natar surati di Padane Baru tong di buku nisi Heber 10 tolu bidu 10 tolu lek saya di dok disi manotong ma holong neroha di dongan nomor 8 ison sudah lapisan sudah tatanan manotong holong neroha di dongan ope kolehet do di mudarta sebagai halak Batak sejati dungina hobar tu ciri petuluhon halak Batak sebagai halak pangula bekerja keras onna paling mantap paling jos imana tersulat di Padane Narobi di buku Parjamita bidus sia ayat 10 di dok disi manangahana juppa tangamuna siulaumu ulamai sian nasa gogong sekuat tenaga sungguh-sungguh baru musim kedua adong di Padane Baru di buku 2 Tesalonik tolu ayat 10 di dok disi naso mangula unang mangan oma prinsip na tertanam di halak kita halak Batak sejati naso mangula unang mangan idoban na mangula iba kon mangula be kon kerja keras pantang jadi peminta-minta pantang jadi panakko. Oma tolu ciri utama mang dotamu inang halak Batak sejati partuhan paradat pangula oma bagiatta horas madihita jahuba mamaso-maso.